Хорюунууд мэтэ үнэһэнүүдынь тэнгэридэ дэгдэн ниидэхэ. Ивалгын дунда һургуулиин дэргэдэ сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа хосорһон баатар хүбүүдэй нэрэ мүнхэрүүлхэ зорилготойгоор баригдаһан дурасхаалай газарай нээлгын баяр ёһолол үнгэрөө. 15 баатар хүбүүдэй түрэлхид хүбүүдээ дурсан уярна. Это был очень яркий, солнечный ребёнок, который всегда был в первых рядах, учился всегда на одни пятёрки. Чемпион танкового биатлона, российских, мировых соревнований. Я очень горжусь им. Сэрэгшэ бүхэниинь Ивалгын дунда һургуули түгэсхэгшэ. Тиимэһээ иимэ түүхэтэ ушар һурагшадта, багшанарта болон нютагаархидта ехэ шухала. Юуб гэхэдэ, зариманиинь һаяын жэлдэл һургуулияа түгэсхэжэ гараһан байна. Все, кто знал наших ребят. В такой момент очень сложно говорить, когда ты знал всех парней наших, наших выпускников нашей школы. Манай Ивалгын аймагай 15 хүбүүдэй самбар нээгдэжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд нэрыень мүнхэлүүлхэ гэжэ дууһан аха дүүнэрынь суглараабди. Ну, баяр тухай һайхан үхэ гэрэй, аба эжын түрэл гаралай тулга байһан даа, 17 жэл соо энэ алба хэжэ ябаһан даа. Хүбүүдэй залуугаар алдаһан түрэлхидэй зүрхэ сэдьхэлдэ хэмжээ ябуулга хүндэхэнөөр үзэгдэнэ. Гэбэшье баатар хүбүүдэй түрэлхидэй үүсхэлээр суг һураһан нүхэдэйнь мүнгөөр дэмжэһэнэй ашаар тус дурасхаалай газар зохёогдожо бүтэбэ. Он у нас был вторым ребёнком из двойни. Второй его братишка сейчас находится дома. Денис у нас был очень жизнерадостным, коммуникабельным мальчишкой. В школе заводила, во всех мероприятиях принимал активное участие, и в спортивных, и в культурно-массовых. Друзья всегда о нём отзываются очень тепло. Баатар хүбүүдэй аша габьяае дурсажа, хүндэлжэ ябаха хүн бүхэнэй нангин уялга болоно. Баатарнуудай нэрэ хэтэдээ мүнхэ байхань лабтай. Гэрэл Мажигдалмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Оросой театральна ажал ябуулагшадай холбооной 150 жэлэй ойдо дашарамдуулан, гүрэнэй хэдэн арбаад хотонуудые багтааһан «Театральна поезд» гэһэн түсэл Владивосток хотоһоо эхи абажа, Буряадай ниислэл хотыеш алад гарабагүй. Майн 24-25-ай үдэрнүүдтэ Улаан-Үдын ажаһуугшад болон айлшад хүршэ хизаар можонуудай театрнуудтай танилсаха аргатай байба. Мүнөөдэр манай Улаан-Үдэ хотодо театральна поезд ерэбэ. Тиихэдээрээ дүрбэн театрнууд Амурска областьһоо, тиигээд Забайкалиин хизаарһаа ерэжэ, хоёр үдэр соо өөрынгөө спектакльнуудые, зүжэгүүдые харуулха. Энэ театральна поезддэ 5000 хүн, артистнар, зүжэгшэн хабаадана. Бүхы гүрэнөөр, Владивостокһоо эхилээд Москва хүрэтэр, Севастопольһоо эхилээд Москва хүрэтэр хоёр иимэ поезднууд гараба. Энэ соёлой һайндэрэй хэмжээндэ «Вагон» театр дотор Үбэр Байгалай хизаарай «Тридевятое царство» гэһэн хүүхэлдэйн театр эгээл бага харагшадта «Муха Цокотуха» гэһэн зүжэгөө дурадхаа. Харин Тындын драматическа театр Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад театрай тайзан дээрэ «Чему быть, того не миновать» гэһэн гүнзэгы удхатай зүжэг харуулһан байна. «Альд» гэһэн ангаарын зохёохы бүлгэм Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ Ород драмын театрай бага тайзан дээрэ «Предложение» гэһэн зүжэгөө найруулан табижа, классика сэгнэгшэдые баярлуулаа. Театр не музей, театр — это живое дело, оно каждый день обновляется, каждый день появляется что-то новое. И вот эта возможность вживую соприкоснуться друг с другом, да, и вот приехали коллеги из Забайкалья сюда, а коллеги из Бурятии поедут дальше в Иркутск. И вот эта театральная эстафета, которая волнами катится через страну, мне кажется, это совершенно прекрасно. Я безумно рад хотя бы чуть-чуть соприкоснуться с этим, и особенно в таком прекрасном месте, как Бурятия. Үзэмжэ ехэтэй зүжэгүүдһээ гадна ерэһэн зүжэгшэд һургуулиин театрнуудта хабаадагшадта болон нютагай зондо онсо мастер-классуудые, лекцинүүдые үнгэргөө. Буряадаймнай зүжэгшэд хоёр үдэрэй туршада зүжэгүүдээ амжалтатай дурадхаһан бүлгэмүүдтэй хамта тус поездын зориһон замаар саашалсажа, Иркутск, Братск хотонуудай ажаһуугшадта абьяас бэлигээ дурадхаха юм. Даша Шархунаев, Буряад ТВ.